Ma Daniel va forte co tuto. There is, we don't know, you see some. Uno svincolato. Sì, sì, là, l'è ndà fora su la... Adeso sì? Sì, finalmente. Parché la benzina con questa. Elisa, al terzo posto. Di là. Ah, bravi. Bravo. Bravo!